ja jooksud väga kaesäärete jooksudel alustavad nüüd U23 vanuserühma neiud. Tulemus on 3 jooksu esimese stardiga. Kolmanda rajal Urmi Tõni, Tartu Spordiselts Kare. Neljanda rajal Kristel Liis-Jõendi, Võrun kergejõustik klubi Lõunalõvi. Viienda rajal Tõnin Sellik, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi. Ja kuuenda rajal Mirjam Toom, Spordiklubi Fortis. Bye.
7-16. Ja nüüd startis teine jooks. Teisel päeval Lovisa Vahemurg, Tallinna spordiselts Kalev.